Oryo bamasaba mwesi mwenayo iprogram lwa Masaba to the world isi isina ilomo ye buwuli bwefwe nga bamasaba khwakisimamakho abe khwakanikhakho bikhali bitwela ta nenga khwakanikha khumuboye kusokha khumuboye kukwanyowa khwewulatsaka khuriena nga bangelangelesana tsimoni namwe bakoloni bakhali khwitsa ta isho basonzola bulayi ari shano khukana khubone manya nga nebetsile khwewula khurye amala nga barurirewo bakhulekha barye khusiwula khuryo namwe khwayusamo papa nakhwakanile Oryo. wenayo lundi Wenayo mayi kumulayi nikwoku oryo mayi mboseka nibile tawe embola mayi nono okheyikitsa ta sikila bibindu bino mba wabikhubolela ta kokho nono newiyikitsa aba olikho wimalamo kamani waloba khweka tawe khoya nokhola sindu wanyolamo oli sikhukorana noreba lireba lilayi nono noreba aba olikho wiyongela khubalayisya kamakesi kowo kanambola nga nekhulolelela tsimoni tsowo tsino silola bulayi bumasaba nabone oli khunyola bumasaba okhunyola busenge ata okhecha obolele bandu bawuke bali omwana yuno kamakhuwa kano akamisyawa sikila rarawo musila akhubolela khaba newila mubata abana amone aruna ali waloma oli balosi yikhala basenge banio wanjula kamakhuwa kano balosi bakhabonanga bikhulende bino ta nono sebali khubikhulende bino ta babalola bikhulende babandi ne balosi nga eyi banamone sebalolanga ta nemala ewacha wecha wekhala nenabo bakhalome bali omwana yuno kamakesi kano akamisile wa sikila wekile khwekanga nafwe khwekanga khubakuka befwe bakukhu befwe nebakhukanikhila chingano. Omwana mumasaba wengila kumubolo kwo omukoloni. Omundu ungelangesia tsimoni yuno wakwa mungo muno. Omundu isi balanga bali musila, musila chapurukha, wang'ola ali bona omundu we bikhumbu ali khecha, ali mala tsingubo tsewe tsafwana sipurupuru. Anakwara ekutusi yewe namwe bifwaro byewe ali bili nga sipurupuru. Mala nebola baryo nang'ola aryo bali kimiaka kibira bola, mala batima kusakhulu kuno bali musila chapurukha, bakureba bali woloma kamakhuwa kano bona kakhukwakho. Emabanga, ebukusi, ebukusi kamakhuwa kabe ebwene yeyo. Mayi kamakhuwa kano kanocha okasome musimanja manja namwe history kano onyole omundu omukoloni esi balanga bali T.O. Rangers akarona bulayi mala omuwanga niye bali bukusi nono kana khundeba oli babukusu esese ndi omubukusu ebukusi bwecha buriena emabanga kamakhuwa kefwe khwalanga ebwene eyo ebukusi nono nekhulanga khuli babukusu aba mumanyile kamakhuwa kano emabanga kamakhuwa kabe ebwene eyo nono babandu bano nebecha Onani musila wababolela ali mukhapana ta ali babandu bano sekhubanyala ta. Kimisoreri kie kamani kialoma kili tawe, khwirana nabo. Nio kamakhuwa kabe mabanga, bali basoreri mukhabanga linani lili lwanyi, bachuma mukhabanga linani lili lwanyi. Wabona ta? Nio babandi bemba kikindi bali basoreri khulietuba khulietuba, basoreri khulietuba khulietuba emabanga. Bachuma khulietuba khulietuba, bachuma khulietuba khulietuba emabanga. Wabona ta banamone khulietuba khulietuba banamone khulietuba khulietuba emabanga emabanga bera bandu uli bakhumala ebwene eyeyo bera bandu uli bakhumala mala kimisoreri kiatima kiareba kiri omung'osi we musila okholile orie wababolela ari ese nababolela ndi sina mukhacha mumayeme nako ta sikila babandu abo bakhunyola bakhumanyeminya kamani khayo khukanikhe nabo. Khayo khukanikhe nabo, nio bakanikha wabona nocha andu bali kimilili wababolela ali aa iche kamukuywa kamutukuywa luluchi luliyo lubofu bali kuywa nono kusakhulu kuno sekwamanyile sekwamanya lusungu ta bali becha baloma kuli ese nababolela na kamutukuywa niye tayo nocha kuywa river bali kamukuywa bandu bawuka bali hey kamakhuwa ako sina wabona ta ebukusi Ebukusi bandu berana, bandu bafwa, bandu bafwa bakhila ta mubwene omwomwo niye wabona baberera muluchi, muluchi muluchi baberera luluchi lwekela kamafuki, kamafuki ke babandu befwe wabona ta, lwaroba busa luli pe kamakhuwa ako ako. Niyo omutawu wemba kumwenya ali abe nakhanywa nakhamela sendinywa kamechi kano tawe. Emba kumwenya. Kamenye bakhala babo. Nono ngokhola olukwibilila ne kumwene okwo kuli bali sonywanga kamechi ako ta. Wabona ta bana befwe khubola kano omukoloni wolile. Nono omukoloni nola muno mayi akhola kamakhuwa kamakali busa. Ananekhana nomumasaba. Wacha bali wa suti. Suti abo mubulo. Wabona ta wacha okundi bali na machanje. Na machanje abo mubulo. Omubulo bali omubulo khano omufumbula. Wacha okundi bali nanu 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 ngara bikara khungorana bilala. Nono nokhakhola kile khangu nebingorana kamakhuwa ako silaba kakhola. Omubulo okundi omunamboko niye. Omubulo omunamboko abene abo sebali emboko tawe. Bali imboko nakhubolakho lutayi. Bali imboko kamalaka kefwe okinyola khusibumba newakilya yaluruma yakhila ta. Nono omubulo omunamboko nibo bama khuya balola aruna alisula nga oli Kenya. Yaba khalekha Kenya seliyo ta mayi. Wawulile kukhu yaba seliyo ta. Kaba kamakunda kakefwe ke babana bamasaba. Wabona ta. Nono babandu bano bakanikha nesuti bakanikha ne babandi bamasaba befwe mala babakhongelesya niyo bacha wachonge. Chonge yuno aba omundu khano omumarama namwe omunanu itayi yeyo mala womela mulukoba. Lukoba niye wamanya khukhwombekha chingoba womelamo niyo bemba bali wachonge baluyaba. Wabona ta nono basungu bano bayaba wachonge lukoba baluyaba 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 mala balupasi bengira mala becha bera babandu bano oli babamala babarama bekonjela ne balosi bakhasi babana bali mukhakhumala fwesi khwasikhilila tawe. Kamakhuwa kako omusungu wananikha khuyusyangana enamba yomwana mumasaba. Wananikha khubukula chisambo chefwe wabukulamo bayika esi khubolelekho bakuka bano wakhongelesya wabarera. Ali nono yeka kumwima kwase. Ali kimima kyenywe kyosi ali kyo kya shetani. Ali kimima kyenywe kyekyo ali kimitaimoni namwe ali sina. Yabefwe khale khuli bisamata basi niye ali kimitaimoni. Wabona ta? Niyo wananikha aryo babama bo bakekhe bababa ne kimyoyo kimyolu bababa ne bubwongo buwolawolu bamulonda yani nga bamulondile wananikha akhaba nembalu yefwe mbobe warebile kukawo anakhubolela ali yabakhale myakha kya kane karano akhaba ne kasesaba bandu bachanganga nebengilila khumasomelo mala babowanga bisakati. Wabona ta babowa bisakati ewewe namanya namayi wamanya lero wachile warebile nanu nanu na mutenyo namwe nanu waba omuta wacha eLondon khukhola enyuli yefwe constitution yefwe ya Uganda aba omuta khano omuta omunamone namwe omunanu semanyile ta. Aba omuta omufumbula. Omanya omufumbula semanyile ta. Nacha eLondon khukhola constitution yefwe. Khukhola inyuli yefwe. Enyuli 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 kana inyuli ye constitution. Enyuli inyuli kana ekhubolele isi simanyisya mwifwe efwe bamasaba. Nono bayusyangana ne bakhebela bandu khumasomelo. Wabone ta babowa sisakati balimanya bakhaketa bimasaba byomelakho balimanya benyusya embalu bo baloma bimasaba bili ta mbo bakisa ebaibuli bakisa ta bibindi bisomilekho bamutenya abo bananu kata nga warebile mutenyo mutenyo aba omuta nono semanya omuta ekholo sina engene ta naba omuta kumwakha kasesaba na mutwela niye wacha eLondon khu constitution kano orebe bakhulu bakhubolele nono ese ngamanyilekho matiti newe onyala wongelakho nono mayi bimasaba byomelakho embalu byakyomelakho ne baba bayusyanganilemo bebikuka byefwe babenyusyeyo. Nono becha buli nekhucha khumalila buli buyakha bubwicha mu Uganda baloma bali aa nono khwabalekhulile buli ne kimyoyo kamebarusyo kefwe bakhwonaka niyo isi ubona kumwakha kamakhumi kasesaba na kisesaba becha banyola omukuka becha banyola omundu mubasoba bewonale mala bamwangala mubwene omwo baloma bali iwewe omuyinga. Wabona ta? Niyo anyuma efwe nekhwabele mumalekelo kwefwe yabakhwimba khuli wafwana omwana womuyinga bali okendela khwibale oyayo okendela khwibale omwana womuyinga. Wabona ta? Khumanya okhwimba bulayi papa. Ii. Khumanya okhuwimbakho khatini Ii, khatini bu- wakhole khusulusakho busa. Khukhuniakhunisia mayi. Okhuniakhunisia busa. Khunia- Imbakho imbakho. balukendela khulumale Eh, yayo kendela khulumale ngomwana womuyinga. Omuyinga. Uche ore mumatungu komusungu kano mala nokaramo obona kamakhuwa kano nono babana baparaparananga nekimyenya bali nabo bemba nise mwicha efwe khwababolela kimyenya mala mwemba kimilayi nga nobona bashinyo bakanda nebemba. Oyo okundi werere khubikiye bakanda mala efwe bibindu bino khuli nabyo bibindu bino khuli nabyo nasima omwana ali mbale eyo omulayi amanyile khura mumatungu akhaba omwana aliyo bali masafu omumusomi niye omumusomi bali masafu amanyile bulayi khura kimyenya kino wabawo kundi omukoyi bali wanyonyi nono nekhola ndi nembola ndi bama ewefwe eyeye bara Sali mumatungu we Kenya. Omukoyi bakoyi bali mu Uganda mayi Mbona bona nono mbona bama busa bona- muno bache Kenya. Khwabona bonakho kimyenya kyene akibona. Ii, wamenya kimyenya kyewe bali mayi umuro. Mayi umuro Aso ama khandi- namanya ochukha bushenga obone mbona mayi ong'alile ewe ong'alile Wajala ewe. mayi nono Wang'alile omwana oyo khwochukha ekhalanga bushenga ewaseyi obone. ekhalanga ewaseyi Papa omukoyi ni wayimba kimyenya kimilayi nabi. Omulayi Kweli, kweli. sana ata chisiku chabirire chino alwalekhana kimiesi kitaru kisesaba enyuma eyi alwalile bubi sana. Bambi. Nefwesi khwenyukha ase khuli tawe khumuberawo nekhwamwilaka mubukangi wawola sali umubi ta okundi aliyo bali masafu ne necha necha khakendele naye mala echa nelitungu lye wapile khanana. Papa. Umwene Wanyetsele ku. apilekho litungu lye okalalu isabiti yicheyi kana emusile niche nenaye mala ekhubolele byembalu bino nebiwelewo ekhubolele na aa khechape litungu apile anano litungu mubone nono na loma chiloma alomanga nengane khandini nono mayi. Bwewuli bwefwe. Omusungu wecha wakhwinyusya buwuli bwefwe bwa simanja amanja buwuli bwefwe bwe kiminiongo buwuli bwefwe bwokhumanyile omuganda ali obwenono wakhwinyukhasyakho warera bubwewe wakhureramo omuganda owesikuka Basemeka khungu. Ali umutongole namwe khana ali umunana nono nebanyola banyola bikuka Banyola bikuka bikuka byefe bisiliwo. Ii, nono nobona chikombololo chikhale bachilangachaka lwe bikuka sikila khwomelakho nebifura bayila neseli bikali ta bititi nono balibuta eyekombololo balibumba sikila banyola babana Ibulyuli. Ibulyuli. Ibumagambo. Bamagambo waena baryo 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 balanga kabisinja bino khusinzila nebikuka nechikholo chabwe ewe noli umuta eyekholo neli umunamone esyo sikuka sikuka nekholo sikuka nekholo bikendelanga atwela wabone ta kamakhuwa kako mayi bakhukhalaka baryo ne omundu wecha warera khukana akhulekhanisye ne Buganda ne Bunyoro ne ahandi abawo boti Ni Busoga. Bali alya bakisu nabo ali bakisu nabo bakhole bariena Babe babe nomuyinga. nomuyinga niyo bamulanga bali umuyinga efwe sekhwabachaka nebyene ebyo ta. Ta umuyinga efwe wamenya aba papa wele mungaki. Aha wanyala Omuyinga nabi oli kunisiba. Aha nga barerire baryo omuyinga mungoma esananga engo nekhunanikha bibindu byenju ya masaba wandekela wafucha kamare mukhanwa nike kenoma kano mala wambola ali papa sebyaba biryo ta nafwe bakhuloma busa khubeo ali nga omusoreri we kumubolo okwo nasi nenyukhilamo kamakhumi kasesaba na kisesaba yaba esendi kumwaka mulala kwongene wabone ta nenga nakanikhile bye bung'osi bino omusakhulu yuno nasili khufwa ta ananga mala wambolela kamakhuwa kano nono nembola ndi mayi khengabilisya engarere Wise, khwiwe nase ndi khabirisi. Nawe okabirisye Anali khulubakala ore bona khulubakali ali luno wamala omumasaba sibala syosi abe wakabone ngana khusima bayaya base bamasaba bekenya lukali sana sana babambo omukisasati wekenya wandase chairman we babambo bakisasati musikiti oryo khulolera kamakhuwa kano sikila akhulonderanga Wanyala sana naye papa. Hata nebitamba khaloma ali wandase obere oriye Wamenyere? obere oriye Watibile wa? Sikila ese niye nabaroni umukhulu we bakisasati international niye chairman wefwe mala ekhala ekimilili. Iwe nabaroni wo ba secretary general. Bosi babambo bakisasati. Nabaroni aba secretary general. Ni secretary Siri. general. Oh, wabona ta namukhala kamakhuwa kako nono mukabukule muryo khwachile bibindu bye khurera kimikabwa kyewe mala warera kimima kyewe chidini kumwima nolola bali namwima namwima akenda nekumwima kwabwe omunamone ali nekumwima kwewe niye namwima yewe nolanga baluli ichachi. Baluli lisayilo sindu sindi mayi nakhulekelakho Wandekela anyuma wakhubolanga nono namwima omunamone namwe omumasaba ali nekumwima kwewe ombekha namwima wewe omusilamu ali nekumwima kwewe ombekha namwima wewe omukatuliki ario nebabandi kamakhuwa kako bindu bino byecha byakhutumbusya khwola andu khwanala khuloma mbo bibyefwe bya shetani wabona ta ii nafwe bisamata khoba nabyo bisamata yaba bicha byarisya babana musilo ewe mayi wewe nokonanga engo bwichukhulu bwase burolanga mala bwayulukha ninawe omwene newe ali omukhulu nebibichukhulu bye nebirola biryo mala nekhayulukha ewe newinyukha okhola orye shetani shetani toka efwe yaba bawusanga bisamata nono somanya omunama ono wichile mumwana oyo ta wabona ta kusebe okwo seli kumusambwa ta kumusebe kulikho kukana kwiche kubole kuli langa omwana oyo kusebe kubi nali omwana mukhana omwichukhulu wase omukhana kukundu okwo kwafwa nekuli kukwifwa afwakhana waena akhakanengile mumwana yuno wabona ta khwabalanganga khuli bisamata seli kimitaimoni nga lero nemulanga muri ifwe khulanga khuli kimisamata kimyene kyekyo kusebe kubi daimon dimoni niyo sisamata wasibone ta kusebe kuima kubi ne kumusambwa sekulikho bubi tawe okhecha walanga ori omundu yuno ali kumusambwa no kusebe omubini wasibone mbo omamila babana bakekhe ebubwifwi okwokwo kuli kusebe kwewe wabone ta nomwene oyo nafwa echa sisamata wakanengile mumwana wamala wamulanga busa ori papa mayi osili mwana mukhana wicha olanga omundu wafwa nga omwifu omwene mulitolola nomwana balome bali omwana kibono oyu mulayi busa wakholela bandu sibala syosi nindi bukhakhana khewe khaba khakhefu wabone ta ebyo ebyo kusebe okwo nesisamata esyo bikendanga biri mayi nga amalila omukanda wakhuramo ali butongole ali bwekumulukha ali bwegombololo mala bwegombololo bindi byo bikuka byefwe bikuka byosi kabili na bisesaba omwana mumasaba bikuka kabili na bisesaba nga nano sino isiyusye mulusungu efwe khobanga babandu babewula khuli mubikuka nekhwamanyana embalo khwingira ndala bakhebi nibo batwela mala khwamanya khuli bikuka bino nibyo bye bakhebi fwesi khukhwamila ela omwambu khwabira onale khwabira paka mubuyesesi okanikhoyo chinda chitaru ichi wabone ta we were Republican Democrats we were not monarchical no efwe sekhobanganga babandu bali bomuyinga bali kabaka tawe ate sekhobanga benyuma omundu eshaloma ali omanya omusungu necha muno samanyari Republican democracy eli muno ta samanyari khukhwiwula khumanya khukhusalanile khuliyo ta nono niye nalola okundi kumwaka 1,000 mwabene muli 1,000 khambole 1,000 nenga nenome nasikana bitondo sienda 12 omundu bali that's 1912 yes John Rusco echa muno bali alola bilala bali ali bakisu bosya bandu babunga chinyamo bali John Rusco mala sitabu syo ndakho khurere ata muno sesilimo ta Aristotle sesilimo ta na Romano busa special print khaba sirera na sasule mala nesicha ate ngekhola ndi ndikho ncha khusibukula mala kale khurere wesi usomekho obone obone babandu bano John Reverend John Rusco e Britain ebyakhokanekhakho ali omukiso ali abandu mayi ali omukanda omwifu ali omutoro mweyani alile khalakhalakhala alisomanyala nono wamureba oli newewe Reverend John Rusco oli nomukhasi owo namweta amawo akhusala arye semuba mubweyani ta basye nono bandu bano kimindu kino nokilolelela waloma oli nono bukesi kikyecha muno kyabanganga nebukesi namwe tawe babene abo nibo batorwarisile buwuli bwefwe nenono nekhucha khubufumbusya ese nabele mutwela mubobo kumwaka bikana 2010 khukhwechileyo khwawongiya lundi khwaloma khuli bukuka Bikuka bino khabibe ari byabalayile khabibe nomukuka mutwela umwika mutwela wabone ta umwika mutwela munyanga chino khube nomwika mutwela bikuka byosi kabili na bisesaba mayi ifwe mumasaba nga nekhubolela ndi chikholo chili kabila chisesaba bikuka bili bikali ese khubolela nase omumbo omukisasati ekholo omumbo sikuka omukisasati ne bikuka bikali mukholo ye babama bikuka bikali mukholo ye bata wabone ta akhaba ne banamoni bakhakelesyewo nabo basalanile bakele chinda bamayi bano bacheyi binano bekele nabo bakali mumyaka kikitsa ebweni nga nakhumalila mbabole na bibyefwe omuganda ali enono nga nengane khandi omwana mukhana yuno kumwoyo kukwamwichamo bung'osi bwamwichamo bulichi bubwamwichamo yabakhale yuno bali umuliche ekhalanga wabolela babana bakhana ali khola sino nena sino wabona ta bubwamwichamo aloma ali khembakale chilomo chino khulubakali lukana kamakesi kano efwe andi khufwile nenako busa mala orebekho basakhulu babandi lwesile luno nga nekhukanikha khuli chinakhu chinga chili khuchitaru khulikho khwikula embalu ye bamasaba nakanikhakho khale khuno kanakelesya bibakale lundi embalu nisyo sina nekhukheba nisyo sina embalu seli khukheba ta embalu echililila ata kimyaka omwana acha khwola khumukheba nga wamanya embalu nisyo sina babandi ebasi ali khucha khumwinyisiakho likhoba niye embalu tawe embalu ulekelwa wacha bakhukheba weyongela khulekelwa mubufulu mubufulu ukhola ori oli mwikombe khwabene khuli clinics namwe khulekhana wards wards bakhulekela embalu esichilila busa wakelesyawo bakhusabisya khukhwiyalula bakhusabisya oli khumbalu becha basakhulu mwekhalanga nebakhulekela oli khumbalu wama oli khocha khukenda ebulafu bali aa omwana oyo ali warera omukhasi ari nono embalu wolile andu nono wolile khusyako syako na buleme mayi kamakhuwa kako nenono efwefwe luno luri akhaba ne babandi ifwe khukhola nekhesya enzu ya masaba eliaro nali onyola mundu khulanga waloma ali khulekele kamakhuwa kano tawe nabele bumutoto namile likoloba mayi ebumutoto sesi nanywa khumalule kalule kakhilile ta kamalayi niko babana bacha khwingira bulayi mwabene bali mwakilangile muli PDM nono PDM papa engo kimyakha kamakhumi sinane na kine kanamanye nefwe khwamanya khuri omukikwamenti olikho kharaka namwe khana omwene oyo mukina nachusimama kana niche mbabolela nano wabone ta kamakhuwa kako nemukamanya muchoye nako kamakhuwa kakakholekhanga mumukolongolo omutayi omukikwameti omutayi kana bakobolenyi necha nabolelakho omwana yuno namumukikwameti omutayi lufu lwakwawo lwakichali lufu lwakwawo bali khaumbuli chifu chakwawo nomukikwameti wa khabili mwabone bali covid bali binano nayo byecha ndi byakholekha kimyaka simya kumubolo mutwela nono bibindu byakholekha mumubolo kumutayi bilamo lundi mayi sebikosanga ta bilamo lundi 1918 1920 wamanya chifu chichakwa that time enywe musoma history mayi simanja manja mwakimanya lwasina kila chelilemo anyuma awo khwaba bali was it strong influencer ta 1918 to 20 sina kila khwechile 20 2019 2020 ata ino bakilanga bali covid-19 lwasi wabona bindu nga nebilamo bungosi bulikho bukhubolela uli bibindu bibyakholekhanga bicha byerangamo welekha kaba khabumbi wamanya omwene nga nakhola kamakhuwa kano mayi nga nakhumalila ndyo ekhubolele na wanyala mukhana wandera chakano kana ekhubele embi lisabiti yilakho kana niche nende omukosi masafu nende litungu lilyene samwene khaambe luwengela ano mala ubolele bamasaba litungu necha nakhubola nalili nechisya musanvu buli lusya noyikile omwene walibowa aba wabowa bubi nechisya chiba chinga musanvu wabone ta nono buli lusya lululila kumutambo lwabawo lululanga bung'osi lwabawo bilayi lwabawo lwekimikhoyo lulubolela babana bakhana nga muli muli lwabawo chosi chola musanvu wabona ta mayi mala bung'osi bulimo nga nambabolele namwanya na bamasaba muli khukhulolela nomwana mukhana yuno. Kimono muryo Wele khakaba abakabilile lukali wamala sishanja shekhafu shibotokhelela shembusi kho siloma sili ibweni khulayi mwabone kumwesi nga nekwabalukhile kwasutile emasaba lulwika lwe masaba lwasutibwile bulayi khucha khwola kumwakha kuno nekuwakho bumasaba bumiliyu bwongene eshokhola shosi sembasaya muryo mwanyala lukali. Nambasa mwarekerese ne mwawulile mweyikile bikhali bitwela ta, ne shesingana shesinomba khemunjete sisikha kende bulayi ta, andikha asi awo, isitsile bulayi andikha asi awo, sirebo namwe sina andikha, khukhakobole khulwekhuba wele wakhuwa bulamu khwayiwayo khukanikhe lumasa paka kimirwe kiwe khukhwama khumakosi. Ise Dorcas Kimono umwakanisi we program Lumasaba to the world, wele alinde.